Eholehvse. Eholehvse, foletoes, we are in the month of November. Eholenetv ocot, 31 ocetos. November has 30 days. Naken eholehvslaketowa? What does November bring to us? Totote svlakvhonv, will it bring snow? Towese eto ocot, apvlat kepvthes. The leaves on the trees will fall off. Soletawv vtakwēckv netv ocetos. It has Veterans Day. Stucate vtakwēckv netv mow ocetos. It has Native American Day. Penwv hompetv netv ocetos. It has Thanksgiving Day. Kvsvpe hakepvthes. It will start getting cold. Ehole coktlopetowa? Is your birthday in November?